ymhen campwriaeth oen gwrw gorau'r sioi ni yn y cilch nawr sydd wedi grydydu. Roland Williams, mae'n amrywiaeth yma, ond os ym? Oes, ond yr anifel cyntaf ochr dde yma di oen hwrdd rwj, berchen i Percy Tate. Gair rangon. Ac mae hwnna yn oen triplet wedi cael ei eni ym mis Mawrth, a dychwch ar ei seiso, mae'n anferth. O'n nhw'n dangos hwrdd ddoi, yn illodd pencampwriaeth y bryd, a o'n swci oedd e yn reiddiol. Oes. So maen nhw'n gwybod sy'n magu nhw. Mae'n hanol credus sydd bod hein ddim wedi fel sysais take off, oherwydd maen nhw'n wyna'n gynnar, maen nhw'n high mature weights, maen nhw'n live weight gains arbennig efo nhw, a fel maen nhw'n dweud sy'n maen dros 40 o active breeders yn cynnyrchu nhw. Mae hwnna'n bryder, yn dwi'n dwi. A wedyn bryd sy'n agos iawn at eich calon chi, y Suffolk o eiddo Harry Griffiths tu hir Sir Gar. Ydy, mae hwn yn hwrdd neis ofnadwy, mae hwnna hyd arbennig iddo a pen ôl da. Mae rhywun yn licio cael coesau blaen yn syth, a mae hwn yn wirioneddol yn sefyll yn daclus, a dwi'n dymuno gorau iddyn nhw. A wedyn byddech chi'r defaid y swydd ymwythig, a wedyn yr Hampshire. Ydy, mae'r Hampshires wedi mynd yn hyrddod lot mwy na godden nhw, oherwydd y mewn rifiad o waed o wahanol llefydd eraill yn y byd. Ac i be oedden nhw, 10 mlynedd ar 20 yn ôl, lle oedden nhw fach, yn sgwâr ofnadwy, ac confirmation arbennig. Ond mae hwn yn hwrdd i fel mae yna oen ydy o, mwy na thebyg wedi cael ei eni yn mis Rhagfyr, ac mae o wedi tyfu mlaen yn dda ofnadwy. A mae wedi cael ei drimio yn dda hefyd, chwarae teg. A eirlis o maes glas Si Benfron, ie. Berchen ag arddangos fan hynny. Maen nhw wedi ennill gymaint dros y blynyddo dda leni, a maen nhw wedi cael major reduction yn ddiweddar hwnnw. O, wirioneddol. A symud fi mlaen wedyn at Iolo Pris Jones o Langwm gyda roi'n hwrdd Texel, oedd yn is bencampwr y bryd fan hyn fore Llun. Dwi'n meddwl mae'r rhaid ni sylweddoli, dych chi'n bod, mae clasys Texel a'r Beltex, lle dych chi'n gyn 50-60 o anifeiliaid wedi leinio fyny, ac mae hyn yn mae'r result mae Iolo wedi roi tu blaen ni yn arbennig. Dychwch chi ar ei chwarteri blaen, no, ar ei chwarteri ôl, a mae'n ei hyd a top line iddo fo, llongyfrchiadau mawr. Dwi'n siŵr fydd hwnna werth tipyn o arian. Mae wedi cael ei entro ar gyfer arwerthiant lanac yn yr Alban o fewn dim, ac fe fydd e siŵr o fod yn cyrraedd arian diogel. O, bydd. Wedyn, Texel Glas o eiddo Geraint a Rhys Williams, Tyn Llyn, Llanwnen, Ceredigion, a'i fam me wedi ennill is bencampwriaeth y sioe fan hyn yn y bryd, felly wedi gwneud yn dda iawn. Ydy, mae hwn yn bryd dwi'n credu yw'n sydd wedi stabiliseio. Mae'r prisiau wedi bod yn uchel dros ben dros y blynyddoedd, a mae'r niferoedd wedi cynnyddu yn sydyn, a lot iawn o bobl wedi mynd i fewn iddyn nhw. Ond chwarae teg, mae'r machnata wedi bod yn dda, ac maen nhw wedi dod â nifel arbennig allan, a mae'n neis gweld y bobl i ni cyma'n cymryd rhan. A bachgen ifanc arall, Aled Grogot wedyn yn arddangos Beltex sy'n llawn cig yn dweud. Wirioneddol. Dwi'n credu bod neu 60 yn y clas yna, ac mae rhaid dweud bod y Beltex hefyd wedi rhoi cyfraniad arbennig i'n diwydiad ni dros y blynyddoedd, ac mwy o gyfraniad wrach yn yr ffair eian, a dyn ni'n gweld mewn unrhyw sioe arall yma. Ydyn, Gley, a wedyn mae'r beirniad yn cymryddedd mlaen nawr at oen hwrdd Siamwa, sydd yn fryd unigryw iawn yn dweud. Ydy, mae hwn yn poblogedd iawn, mae bobl yn wedi mynd i ddefnyddio Siamwa, dydwch, ar wynbu nhw. Maen nhw'n galed, maen nhw wedi cael eu geni'n codi, maen nhw'n signo'n sydyn. Mae dwy llyn dyn nhw'n dweud? Oes, wir. Ac mae bobl sydd wedi defnyddio nhw yn hollol hapus efo be maen nhw wedi gael allan ohonyn nhw. Wel, diolch o galon i chi, Roland, a mae'n tywys ni drwy'r cilch sydd wedi grydydu, ac fe ddewn i nôl i weld sut fydd y beiriad Mr Andrew Jones fel Undreich a Cwman Sir Gar. O'n i gosod nhw ym Mhendim.